5, ¿eh? No, mañana son 3 o... pues depende de dónde lleguemos. Es que vamos a llegar a las 100. ¿3 de qué? ¿De rivales? Sí, va a ser 3 o... 3 o 5. ¿A qué hora nos vemos mañana? Yo estoy... como por la noche. Yo estoy de... Si es que vamos a hacer mañana. En la mañana 100% no se puede. Mañana, sabes que no se puede. Yo digo que a las 4 igual, ¿no? Es que a las 4 siempre. A las 4 está bien. Yo estoy libre en cualquier hora. ¿Qué cosa? Mañana, ¿qué hora nos vemos? Oh, pues eso ya lo vemos allá en el chat. Por WhatsApp. Leo, ¿ya empezaste el video? Sí. Yo digo que hay que hacer como un... es que van a decir... No, prendió la fogata cuando no hiciste el capítulo. No, prendió la fogata nomás para curarse. Ya se hizo de día. ¿Qué pasó eso? Lo bueno es que tenemos una cama, gente. Porque si tuviéramos una... ostras, hasta mañana nos quedaríamos, ¿Quién me motivó? Yo no. Leo, ¿pudiste cocinar un guiso? Me motivó. Pues qué raro. ¡Ey! Sazónalo, vale. Vale, sazónalo. No, que no es mucha diferencia. Jale sazonado. No quiere. Yo pensé que lo tenías que sazonar. Oiga, ¡Ay, Dios! Hay truenos, hay truenos, hay truenos. Al refugio, hay truenos. no me quiero morir. Hay truenos, gente. Y ni modo, Leo, porque tengo que hacer como así. Necesito una de comida urgentemente. Me meto. Aquí está. Ay, ¿por qué no comen zanahorias? También. Aunque solo con las zanahorias hacemos 2 guisos. ¡Ey! ¿Podemos hacer parcelas? No, necesitamos. Si tuviéramos uno de metal. ¿Por qué no está sazonado? Ya, Andrés. Se quitó. Ya se hizo de día. O sea, ya no está tronando. Sí, sabes que ya no está tronando. ¡Ya no caen truenos! Ya me extraño el Rubí y yo extraño mi grama. Tu grama, sí. Pues sí, ¿y por qué me estafas si tú bien sabías que tus brains son 1000 veces peores que el mío? No, pues que el mío. No es mi culpa que tú aceptes. Y no es mi culpa que tú... Es que se va a sentir muy feliz, Leo. Se va a sentir muy feliz. Mejor no le digas. Sí, no le digas. No, Leo, te lo juro, yo no sabía que era tu brain rot. Yo pensé que era de Vale. Ay, caray. Y yo diciendo en la llamada, ¡era mío! Y Andrés, Sí, Leo. Mi amiga no. Pero ya lo dijiste cuando ya lo había traído. Tradiado. ¿Con quién lo vas a traer acá? Te puse, el grama era mío. Sí, pero ya lo había traído, Leo. Ajá, Andrés. Digo, pero era de Leo, Andrés. Y yo te dije bien clarito.
Ay, ay. Sí, yo te dije. Me dijiste, se va a enojar Leo conmigo. Pero bueno, ya. Eso, ¿y qué parte no entendí? Eso te dije. Ya! Estamos en un game. Ven, gente, ven, que pelean. Ven, gente, ven. Me maltratan también a mí. Ayuda. La calle de ellas. Tocaste suelo, Andrés. Va a venir el ciervo. Cállese. Ya morimos por culpa, Andrés. Doble usa el chat por Andrés. No es cierto. A la bestia. ¡Ay, son 2 pium-piums! ¿Son dos? Sí. Cuando salgan, esquiven. Oh, pues, es más, ni salgan. Yo diría que ni salgan. Sí, yo no. Hasta que les diga la señal de salir. Sí, señor. Es que cuando lleguemos a 66 y eso, yo digo que hay que tener un buen de guisos. ¿Por qué? Porque ya los cultistas van a estar bien poderosos. ¡Quítense de ahí! ¿Ya puedo salir? No. No. Es que necesito que se recargue. Ok, ya me maté a 2 pium-piums. ¡Leo, la fogata! ¿Por qué? Gente, miren, espérense. A ver, no te acerques, Andrés, no te acerques. Gente, por favor. Tengan piedad. Ustedes van a decir, ¿va a contar el capítulo o no? Ahí está, ya se pagó. Van a decir, ¿cuenta o no? Es que es porque se murió el cultista. Sí, se murió el cultista y se prendió. Gente, eso no es culpa nuestra, yo no sabía. A ver. No manches. ¿Qué? ¿Por qué moriste? Es que de hambre. Gente, por favor, eso no cuenta. Hombre, ustedes digan, ¿contó o no? O sea, no fue el drede. Nosotros no lo hicimos al drede, ¿eh? Solo maté y cayó el cuerpo y se prendió. O sea, no fue el drede. Y además no pues, mejoró nada, o sea, Sí. Ni siquiera el fuego ni siquiera el mapa se expandió. No, y aparte no nos curó a nadie. Entonces yo diría que no cuente. Por favor, digan que no cuente, por favor. Porque como me digan que no cuente y tengamos que hacer el reto, es de cero el dolor de cabeza que me va a dar. La neta. ¡Mamá! Dile a tu mamá que diga: Santiago, ¿quieres frijoles? Pues, amor. ¿Cómo era? W en el chat. Frijolitas puercos, mi amor. ¿Iban? La tierra. Frijolitos puercos, mi amor. Sí, hombre. W en el chat. Se repitió una leyenda. Se acaba de repetir una leyenda. Digamos, si se prende. Ahora eres una leyenda, man. Gente, si se prende por error por un cultista, no vale. O al menos que nos curemos poquito o que se expanda, algo así. Porque es que es injusto, porque piums. O sea, si me acerco, me malacean como si no tuviera... pues ya se va a hacer de noche. GG's pa' vale. No, y para nosotros, o sea, tenemos un vendaje. No sé por qué no vino el ciervo. Aquí, frijolitos puercos, mi amor. No, W en el chat. W en el chat.
¿Sabes qué? Por día ni necesito un suscriptor. A ver si mejoramos de eso. Ya. Santi, frijolitos. Ah, quiero poner ese video, pero si lo pongo me salga de la partida. Esa fue mi abuelita. O sea, ¿en qué video era? ¿En el de cuánto vuela? Ah, sí, cuánto vuela. En el de tornado, en el primer video que tuvimos. Santi, frijolitos puercos, mi amor. Ok, ya me llegamos a las 20 noches. Qué pereza me da eso, neta. Yo prefiero irme a dormir. Oigan, si no saben quién es Santi, Santi es mi hermano. Puerco, mi amor. Aquí vieron ese video. Y si llegamos a la cantidad de... ¿Cuánto? ¿10 likes? Subimos otro reto que ustedes digan. De 99 noches. O sea, cuando llegue directamente a 10 likes, ya, así. A chambearle. 18. No me importa que sean las 1 de la mañana. Ah, no, 1 de la mañana yo voy a estar mimido. Y... A ver. Se fue la Pepis. A ver. 10 likes y 10 comentarios. Para que aprendan a escribir. O sea, quiero que me digan. O sea, 10 comentarios para retos. No de... Ya saben. O sea, 10 comentarios de O. Los videos solo tenemos de que 5 comentarios. De H, O, L. O sea, no comentarios de H, L, A, P, T, W, F. Así no. O sea, retos. 10 retos. Y ahí vamos a hacer un... Así, ¡guas! Y a ver cuál retos. Pues no tan así porque si no se va hasta mero abajo. Y el primer comentario va a ser el... Tenemos muchos guisos, A ver. Sí, tenemos muchos. A ver, aquí pueden cocinar. A ver. Es que luego metió un... Y la palabra secreta de este capítulo va a ser Santi, frijolitos puercos, mi amor. Así, exactamente así. Exacto. ¿Cuántos likes si no lo hago? Vale, eso es el dread. Y lo va a tener que subir y vale, te cae la funa como Andrés. Vayan a ver ese video, es verdad. Ya no. Es que son tontos. ¿Qué hacemos con Andrés? Ay. No lo voy a borrar, ahí sí va a estar. Como todos los videos, no los voy a borrar. Ahí van a ser. Pero Leo, si borran de vale servicio. Tal vez. Uno que otro video. Un segundo mostramos nuestra cara. Pero somos diferentes. Y no lo borras. Y vas a borrar el de vale servicio. Borra el que yo te dije. Voy a borrar. ¿Qué hacemos con Andrés? Sacarlo del canal. Sacarlo del grupo Dinamita. Sí, sacarlo. ¡Ay! Pues yo estoy siempre. ¡Ay! ¿Por qué te mueves? No sé, se me mueve. Andrés, ya. Ahí está. Se le pasa por churro. Ay. ¿Quién quiere un... Ay, qué bueno. Ay, qué pereza. ¿Sabes que si vamos a hacer más? O sea, vamos a un buen de capítulos. ¿Qué hacemos? Es que sí son muchos. O sea, vamos a hacer 2 capítulos por cada 10 noches. Y son 100 noches, o sea, son 20 capítulos. Pero este es el tercer... no, este es el tercer capítulo, ¿eh?
23. ¿Sabes que van a ser como 10 capítulos, gente? Lo siento mucho por tantos capítulos. Es que no sé por qué no me deja hacer uno de 30 minutos y hago otro de otros 30 minutos y otros de 30 minutos. No sé por qué solo me da 15. Pongan en los comentarios también qué quieren juegos que juguemos.